Bonjour, alors avant toute chose, eh bien Jean-Luc Reichmann a posté un petit tweet où on peut voir un petit peu le combat des maîtres qui sera diffusé, donc je crois que c'est le 7 juillet, donc voilà, avec des DJ. Donc voilà. Alors, petit résumé des 12 coups de midi d'aujourd'hui. Alors, Jean-Luc Reichmann, toujours aussi beau gosse. On a pu voir Cola, toujours aussi sympathique. Donc il nous a parlé d'Andrea, sa compagne, mais bon, on verra un petit peu plus tard. Et puis alors maintenant, ça y est, je vais sortir un t-shirt pour les questions de bébé. Donc ça va ressembler un petit peu au t-shirt qu'avait fait Evian. Donc voilà, donc je vais mettre une photo comme ça de, comment dire, d'un bébé, puis j'écrirai question de bébé sur le t-shirt. Allez, au coup d'envoi la première question trop dure. De quelle région française la cigogne est-elle le symbole? Ouh, c'était trop dur, hein. Donc voilà, après vous aviez Antonin. Alors Antonin, eh ben il était Picard, donc 20 ans étudiant, très sympathique. Alors, qu'ont mis au point des chercheurs pour relaxer les chats lors de leur visite chez le veto? Eh bien, de la musique spécifique. Ensuite, après, tout le monde a dansé, même Cola a bougé. Après, donc, vous aviez le sympathique Jérôme qui était là avec son amoureuse et ses enfants. Bonjour à la famille. Alors ensuite, quel people de la télé-réalité peut-on trouver sur Instagram en tapant, pas en tâtant, si vous tâtez, bon passons, Caresse d'ange, eh bien c'était Lolo Loana. Après, vous aviez la jolie Marina qui avait une particularité. Là, on peut pas trop le voir, mais regardez là. Comment on peut avoir des dents aussi blanches? Donc voilà, donc elle était super jolie, mais surtout de très belles dents. Donc était venue avec sa famille qui était derrière, donc c'était très sympathique. Selon une étude, plus votre accent est fort quand vous parlez, plus votre fiche de paye est petite. Ensuite, à Rome, quel monument était dédié à tous les dieux? Donc c'était le Panthéon. Allez, on va chanter. Un, 2, 3. Ce soir, nous irons danser sans chemise au Panthéon. Bon, passons. Alors ensuite, en 2018, le ministre japonais chargé de la cybersécurité a déclaré qu'il n'avait pas d'ordinateur. Pour Jérôme, dans quelle ville le personnage se bat contre une multinationale qui pollue les terres de Parkersburg en y enfouissant ses déchets? Eh bien, c'était Darkwater. Donc, sur cette question, il est passé au rouge. Qui dit rouge dit duel. Il a pris Cola en duel, qui a eu une question, on appelle une question vicieuse. Donc voilà. Qui Madonna a-t-elle fougueusement embrassé en public en 1991? Bah, comme tout le monde, on aurait dit Britney Spears. Et puis en fin de compte, eh bien, c'était Anne Parillo. Donc moi, je veux rien dire, mais bon, à peine arrivé le pauvre Cola. Il a été viré, moi je considère qu'il a été viré par la prod. Pourquoi? Parce que je suis désolé, puisque, bon, je ne vais pas reparler d'Eric, je voulais pas en reparler, mais en 119 émissions, Eric n'est jamais tombé sur un duel difficile avec des questions comme ça. C'est-à-dire que le truc était assez rigolo avec Eric, c'est qu'en général, il répondait à des duels, aux questions de duel, mais qu'on lui posait pas. Donc ça, c'était assez rigolo, mon passons. Tandis que là, je pense que vraiment, le problème qu'il y avait avec Cola, c'est que Collagène, comme je le disais hier, et puis bon, je pense qu'il était vraiment trop discret, et c'est vrai que bon, depuis qu'il était maître de midi, bah il y a des moments où on pensait qu'il n'était pas là puisqu'on ne l'entendait pas. Bon, il était hyper discret, donc il était poli, beau gosse, etc. Mais bon, je pense que la production l'a viré, donc pour moi, il a été victime d'un dommage collatéral. Ah ah, le jeu de mots de folie de Clo-Clo. Donc voilà. Donc, eh bien, ensuite, eh bien, donc, ça a été comment dire, le Jérôme, Antonin et Marina se sont retrouvés donc au coup par coup, et puis bah, bon bah d'abord c'est la jolie blonde qui est passée à l'orange et puis ensuite ça a été Antonin. Alors j'aime bien de prendre l'accent de Marseille pour parler d'Antonin. Pourtant il est picard, donc de Picardie. Pourtant en Picardie c'est pas le même accent. Donc lui il est passé donc à l'orange et puis après encore la jolie blonde qui est repassée à l'orange donc au rouge dit duel. Elle a pris Jérôme en duel qui est tombé sur une question tordue et super difficile
Quel accessoire a été inventé par Pierre Valton en 1918 alors qu'il raccourcissait un vêtement? Eh bien, c'était la culotte. Donc, bah voilà. Donc, bye bye à Jérôme qui avait battu donc Cola qui avait battu Eric. Euh, donc ensuite, eh bien, nous avons Marina et Antonin se sont retrouvés en coup fatal. Et puis alors, comme on a pu voir, donc Marina a beaucoup passé et repassé. Je vais pas vous ressortir mon fer à repasser, mais bon, je lui offre moralement. Donc à la fin, donc elle a perdu. Comme on a pu voir, Antonin, il lui restait encore 40 secondes. Voilà. Après, alors pour les coups de maître. Alors, lorsqu'on a le rhume des foins, on est allergique au pollen. Oh, trop dur. Dans les contes pour enfants, quel animal a le plus souvent le rôle du méchant? Oh, c'était rigolo en dessous. Donc vous aviez le poisson, l'escargot ou le loup. Donc c'était le loup. Ensuite, quelle émission scientifique était présentée par Fred et Jamie dans un camion? Donc bien sûr, c'est pas sorcier, donc jusque là que des questions de bébé. Dans quoi jette-t-on un œuf cru pour le pocher? Donc bien sûr dans l'eau bouillante, re-question de bébé. Et puis à la fin, donc là c'était pas évident. Bon, si tu joues pas au bowling, mais sinon c'est assez simple. Donc à quoi correspond le nombre inscrit sur une boule de bowling? Donc c'était son poids. Donc si tu joues au bowling ou si tu as déjà joué au bowling, donc c'était que des questions de bébé. Si tu connais pas le bowling, bah, la dernière question était un peu difficile. Donc il a gagné 10 000 euros à partager. Donc ça lui fait 5 000 boules. Bon, ça fait plaisir, c'est un étudiant. Donc voilà, en plus il est sympathique, il a un très joli sourire. Par rapport à l'étoile mystérieuse, bah, comme on peut voir, là, on voit un début de petite tête. Donc là, alors je sais pas si vous pouvez voir, donc ça ressemble pas du tout à qui on m'a dit. D'accord, on peut voir donc un personnage. Donc bon, là pour l'instant, je ne sais pas encore. Donc bon, moi j'étais parti sur Michael Youn. Voilà, Popol arrête pas de me dire que c'est Fernand Reynaud, donc pourquoi pas, donc voilà, donc demain je ferai un petit topo spécial par rapport à ça. Donc hier je vous ai dit que bon par rapport à André m'avait dit que c'était Johnny Hallyday, et puis donc j'ai eu un message qui m'a dit que ça pouvait être aussi Brigitte Bardot, donc en ce moment c'est ce que j'appelle donc la guerre des étoiles, puisque tout le monde donne un petit peu son avis, donc on verra demain qui a raison ou bien qui a tort. Et puis bien pour finir le t-shirt pour celles et ceux qui font du vélo, donc piste Cyclade, si vous voyez le jeu de mots. J'ai fait un masque, ça y est, j'en ai fait un pour rigoler. C'est mon masque l'appel masqué, et puis sinon le t-shirt de Raoult, donc c'est avec un blouson perfecto. Donc c'est le t-shirt Chloroquine. Donc voilà, tout ça sur le site trosmignon.com. Sinon, je dis bye bye à Cola. Et puis c'est dommage, on n'aura pas vu sa copine Andrea. Donc voilà. Et puis bravo encore à Antonin. Et puis je lui dis à demain. Donc je sais pas si c'est lui qui va trouver l'étoile, mais bon, comme il est étudiant et tout, 20 ans, ça serait sympa que ça soit un étudiant qui gagne, comme j'ai dit. Donc voilà. Allez, je vous souhaite une bonne journée, puis je vous dis à demain, bye bye.